Museum Fatahillah, Kota Tua, Jakarta Utara. Asri tepatnya. Asri. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Weh. Apa nama ini, Bang? Apa? Apa namanya nih area wisatanya? Kota Tua. Oh, Museum Kota Tua. Museum Fatahillah, Bang. Nah, maksudnya itu Museum Fatahillah Kota Tua.